mbuya mono ase baria mogendererete gonsapoti, ase baria more chinse chia ng'umbu, baria mogendererete gosugurika, inche inche omogaka ore Leonida, amarieta ane nkorokwa Zakaria, oyo bwa omwegande, nka iga iga seito bogichoncho, moroche oboremeru tobwate na obonge, boremeru mboroo, bono natigeirwe abana, omoyomo are form two agochi kogenda, abana nsita mbwate, nairaneirie ng'a mbuya mono ase baria mogendererete korwa, ase ogonsapoti, Leonida kararwe iga aria ase asirerete aike Kenya, inche nabo ngoshukuru, na support ende yonsi pi morabe mogong'aka echeki, nabo nkoiraneria ng'a mbuya mono. Naende nkobatebia rende baria more chinse echio, mbuya ase egasi mogokora, moigwere amachiko abwo ng'are more, naendeee mokore egasi na omokia, rigere morete ebinto to tosapoti gusii yaito yabeire enkong'u. Mbuya mono, mbuya mono ase esapoti morabe mokong'a, nyasaye tiga abarende. Nabakwaniri bwairire buya, nainche nairaneria ng'a mbuya mono, inche ase amarieta nkorokwa Florence Kemuma omogaka, ninka noo igaa, oyo obwate obokong'u omwana ominto omokogoti, nere obwate obokong'u bono iga. Gaki nkoiraneria ng'a mbuya mono, ase bionsi omanyete gokora aaria, mogende gotosira, tari intwe tweka mwasirire, mwasirire abande korwa chinsemo chinde, buna mogendete gosira chinsemo chinde, na intwe timotweba, mogenderere gotosira, egere rende marehemu arwe iga aria, ache iga iga, na ekero arache iga iga nigo torairanerie ng'a mbuya mono ekiagera ase emeremo emiya mwakorire. Nyasaye takobatiga naende nabasesenie ekero moragende korwa mono. Na egento kende, gaki mosa korigereria ase aya eke enka eye ase Leonida arwete, tari omorembe omoirete ase eng'encho ya abana, abana aba bare esukuru, nonya bateba oyo ore form two, abande abike mbire mpaka ebarongo nere ororo nere omaete nere nkora korageria gocha komokina egasi enkong'u, gaki mosire momoe ganto gake, nere asirere abana aba iga abeke esukuru, egere basome bakine buya, egere rende nari nere arabwenere. Nere nkonya goshughulika are konya korigia ake, bono yabete ng'a yabeire obogima bwakong'ire, ere onito akarora ng'a tiga agende, nere atigare na abana. Gaki ekero morakore ayio, igo Nyasaye arabasesenie. Naende egento tokogikeria buna intwe abagusii, abanto aba bakoira abana baito babaonirie, mbari kobanacha nabwo, esimi noaka, monto tari gokora ki? Tari komokia. Ninki gekoera bakoira abana baito korwa iga iga baira baira babe batuguta gochia iga aria, egere mbakobwata chisimi, gaki moranche mobwate chisimi, naende mwabaakera chisimi, naende mwanya kobarota otekogera, ebare ase amaboko aino. Igo, mogera togechi buna inwe ase ase eng'encho ya okoira abana baito, motari kobaira buya. Naki are konyarekana mokore buya, mokonye abana abwo, egereee na abana baria ekero more ase aria, momanye ng'a ase moruete, egento kiabaete nkere nke na obokong'u, mokore omokia, mwanyora eki mokonyora egeke, mwekonyera chifamiri chiaino, mwakonyera nonye na ense yaito ende erorekane ng'a mbuya noo tore abataka Kenya igaa. Igo nainche ngoteba ng'aki, mokore mo- mo mokore omokia, ekero omobere oire ikantoeranie ng'a mbuya mono, naende Nyasaye nagete kobasesenia. Igo motigare buya, mobwaterane, monya gocha mobwaterane abagusii mwensi ase bono na echikabira chinde komoraba ase oboamo, ekero mokonyane ase obogima obo iga, mbuya mono.